Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoya da sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir futbol topunun tamirini yapacağız arkadaşlar. Video başlamadan önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar içine plastik topumuzun havasını indiriyoruz arkadaşlar. Tamamen havası indirdiğim zaman geleceğim. Şimdi arkadaşlar topumuzun havasını indirdik arkadaşlar. Şimdi şu futbol topumuzun orası neyse şu yırtık yerden arkadaşlar içine koyacağız. Şimdi arkadaşlar içine koyduk. Şimdi arkadaşlar şişireceğiz. Şimdi arkadaşlar ben topu şişirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar topumuz oldu arkadaşlar. Hem de güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu tarz videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.